Bella ragazzi e bentornati qua nel canale de Keldin nel quarto episodio della underground secret serie de minecraft Dove andiamo alla caccia della lana Nell'episodio precedente siamo morti due miliardi di volte quindi è finita Mo dobbiamo andare nel quarto dungeon E tipo dobbiamo trovare l'altra intersezione Se dovrebbe funzionare così poi boh No, no Vabbè, mo vediamo signori, mo vediamo Siamo aperto Sì, lo facciamo aperto Allora, ecco Madonna Fra Madonna, aspetta Uuuu, attirati morbidi Che c'è sta là? Degli stivaletti Ah, pure a te, vai, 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 tutti e due Fra, fra No, no, già qua stanno No, no, non possiamo saltarla Saltala un attimo Corri Dobbiamo leggere che dice Fra C'è un piccolo problema Ma lo... No, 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 no Mori così alla prima no Fra Sai che queste me puzze di intersezione? Sai che io son morto C'ho un cuore in mezzo Vabbè, son morto Vabbè, son morto No, no, no Perde subito sta roba Mi fa rosica No, mezzo qua Dove fanno leggere sti cartelli? Ma... Ritirata, ritirata No, vabbè, no Questa è un compatti male, guarda Qui c'è un piccolo problema No, ma non la puoi superare quella zona Non la puoi superare Fra Non la... Dobbiamo leggere quei cartelli che c'è scritto Ma non puoi, ma se ci stanno i mob Come fai le... Mi spatti qua, vieni qua Un attimo, un attimo Un attimo Ah, vabbè Devi ripigliare la roba Mi fai scomparire la roba Mi fai scomparire, devi sbrigare Ah, ma senza cibo è finita Tu ti sbrighi un attimo Facco, questo Te la vi Corri Non puoi leggere la roba, va Io devo scendere sotto, devo scendere Sbrigati, sciato, dai, sbrigati Sbrigati, sciato, vai Dai che c'è più veloce di loro Io non ho life Devo andare a pigliare del cibo Vai, vai Io devo provare a prendere la roba Vai, tu prova a recuperare La madonna Quarto episodio, già è finita Ok, per me Si può concludere qua Arrivederci a tutti La posizione è finita Ci rinunciamo Sì È un piccone Aspetta, ho rotto uno spawner Sì, ce ne sono 3.000 Hai rotto uno spawner Questi sulla strada almeno Sì, vai No, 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 no Ho spawnato la roba No, fra Ma come hai fatto Quanto te Un cuore, dai, rimorimo, dai Sono pronto Quanta gente ci sta Sono morto Sono morto Buonanotte Tutta la mia roba è caduta giù Ah, no, no, no C'è sta, c'è sta No, la strega no Ho buttato giù Io sto cercando di andare Tipo in un posto isolato Un botto Dove i mob C'ho un creeper davanti I mob non mi raggiungeranno mai Oh, no, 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 no Aspetta Vai, vai ora Vai ora Vai ora Vai ora Corri, corri, corri Ma qui vedi che gli spawner Ci fanno una roba Sì, sì, lo so Lo so Tu corri Fregatene, corri Corri, corri, corri Tu hai arrivato fino a qua Ecco Sì, là ci sta un po' Il problema è questo Corri, corri, corri Fra, corri Questa è l'intersezione, me sa Quale delle due strade? Da che parte andiamo? Io punto per la destra Ti dividiamo No, andiamo da qua, dai Che se dividiamo Vai, fai le cade Vediamo fa cade, sbrigate Se cadono Più che volentieri Ok, ok Guarda Pusha, pusha Corri, corri Corri Aspetta, qua c'è sta Qualcosa Spacca, spacca, vai Spacca, di te Vai No, piccone in legno Fra No, sei un coglione Entra dentro No, no Tappa, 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 tappa Non posso Non mi fa tappare No, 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 no Se moriamo qua Non ci arriviamo mai più Lo sai, vero Fra, ma stai scherzando C'ho sette zombie Eh, come a me quelli Mi hanno fatto vedere Fucking idiot Stai capito? 18 ecco E altri zombie Vai Scalo su, guardi Vai, ti prendi di tu No, niente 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 Ma quanti Ritirata strategica No, no Tocca andarci No, niente Ritirata Aspetta No, perdiamo quella roba Non potremo più andare avanti C'ho mezzo cuore Ah, grazie Poi sei tutti sotto Grandissimo Grazie Vai, vai, vai Piglia tutto quello che riesci a pigliare Sì, sì, ho preso tutto Allora C'è un disco, ho capito, sì Arriva qua per un disco Hai capito? Sono arrivato qua per un disco Bene Noi abbiamo perso tutta quella roba lì Così a casa Per un disco, sì Per un disco Un disco Ma io ti giuro non me l'aspettavo così difficile Io c'ho otto Otto zombie davanti Sto all'entrata Sto all'entrata Non si Vabbè Questo è handicappato Non c'è il cappellino Andiamo, andiamo, andiamo Yolo Ah Sì, sì, sì Yolo Io c'ho Tu cuori e mezzo Fai, questi ci chiudono No, da dietro Da dietro Da dietro Da dietro La mia unica salvezza è Corre qua Paparaparapapà Fra io sto a correre un botto Però andrà a finire male Cioè noi Prima siamo andati Da là C'è stava cosa? Un disco? Ah, così Sì Tutto sto a ginello Un disco Sì Fra Io sto a correre per l'altra entrata Sono morto Sì, sì Io ti giuro Ho paura di vedere come stanno Le altre delle robe Fammi un attimo maniare Aspetta, aspetta Tu? Oh no Perché? Però devi correre Non hai il tempo di maniare Oh, oh Vai, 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 vai Butta lì nelle ragnatele È fatta Torcia, torcia Ho buttato un blocco Vai, vai, vai Buttate giù Fra sale Era un vuoto, capito? Io penso Fum No, attento C'è stato uno scheletro No, che ha dinto Coppita a te, sorry Fra, fra, fra Io non vorrei interferire Però te dovresti levare Ho il coso con knockback Ah, vai, veloce, veloce E quando me lo dici Vai Vai, me lo dici Vai, andiamo a sinistra Venite qua, venite qua C'è stato uno scheletro Usalo tu Usalo, vai Ma stai a scherzare Corri, corri, corri No, non posso correre Non ce la faccio Io ne ho fatto un altro volà Fra, ho visto delle scale No Un mezzo cuore No, fra No, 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 no Tu non sai che ho visto io Sono arrivato C'è sta un dirupo enorme Ma ci si può arrivare Cioè nel senso Ci posso Io sono caduto Però devi pigliare delle scale Tipo Che senza scale Non ce la fai Che io sto davanti, eh Io sto arrivando Sta un parkour Ecco, dici Cos'è che ci sta? Parkour No, fra Ma tu stai scherzata No, sta un parkour Ma che mappa ci siamo pigliati Io come se mi fanno i parkour Mi ricordo qui Hai finita Cioè Vai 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 Io sto per arrivare alla scala Io sto venendo altra volta Vai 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 io sto alla scala Io no Io sto all'inizio del ponte Ho pigliato un po' De danno della scala No, c'è stato lo scheletro Che mi ha ucciso anche prima Vai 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 È buono Oh Mi manca l'ultimo salto Arrivo alla lana No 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 Quattro davanti e quattro dietro Ok, ok Io sto alla lana Quasi alla lana Cioè mi manca Sto attraversare il ponte Oddio Come ho fatto Come ho fatto non lo so No, non me lo chiede Un cuore e mezzo Non lo so come ho fatto io Non lo so Non me lo chiede Ok Fra, fra Lana, lana, lana L'ho trovata Aspetta Aspetta me la Sto arriva Aspetta me la Non usci Che ne arrivo Mi apri Sto a correre Sto a correre Vai, sali, sali, sali Sali Tu salgo Sali, le scale Non hai blocchi Madonna, veramente Fai il serio Sali, sali Ho fatto la cagata Sto a usare la lana come blocco No E la lana, la lana ora ce l'hai Non ha la lana Non ha la lana Ne ho due Ne ho due Ne ho due Sali queste scale Ma non ci arrivo Da qua Devi saltare da qua Ti aggrappi così Vai, vai, vai Ci sto, ci sto C'ho due pezzi Vieni qua Te ne droppo uno a te Aspetta No, no E te ne un paio Aspetta Aspetta Ok No, no, aspetta Se non venimo Spinge quello Vai Ok Spingeli Vai Spingi, spingi Bravo Aspetta Spingi Dai, ce la potessi fare Arrivi là E colpiti Vai, levate Dai, fra io la lana L'ho ripigliata Provo a riportarlo Piene 3-4 No, c'ho lo scheletro davanti Sì Sono passato C'è stata una strega C'è un creeper Un altro scheletro No, fra C'è un muoio C'è un muoio Tre cuori Vai, vai, vai Sto a salire sopra Però ho tre cuori Basta Perché c'hanno un tasto Posso mettere in game mode No, no, no Non puoi Non vale Dai calmo Ci sono cose che non bisogna fare Oh I mob mi stanno a despunare Fra, vieni Devi veni da me Sto docendo la scala C'ho tre pezzi di lana Arrivo C'è qualcuno che ci scrive su TS C'è qualcuno che ci scrive su TS? Cioè a me scrivono Poi a te non so Dai che non m'ha visto No, fra questi m'han visto No, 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 no No, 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 no Fra, fra Ok Va benissimo Io sono morto I blocchi stanno sul ponte Capito Sì, capito, capito, capito Sto arriva, sto arriva Preso L'hai presa? Sì, a me no Non dispone Droppane tipo un pezzettino sul ponte Per sicurezza No, no Lo buttati sotto Eccomi, eccomi Mi fa solo strada Ora uccidi quello Buttalo Vai, vai, vai Tu vai Vai, vai Gli attiro tutti io Vai, vai Tu corri Non fermarti Eh, vai avanti Vai avanti Fai quelli Vai, vai, vai Ormai è quasi fatta Fra Sto indietro io Muovite Tu passa in mezzo Non ce la faccio Vai, corri Ok Corri, corri Guarda, scadono i zumbi Vai, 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 vai Ok Asci, asci, asci Vai, vai, vai Madre Madre Lascia con la lana nello shulker box Vai, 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 vai Madre La voglio qui Ah Vado Ma le gambe Ah Signore Questa sta qui Però tu lo sai che sto episodio non finisce qui Sì Adesso torniamo indietro Ti ricordi che a un certo punto abbiamo pigliato la strada a sinistra Dobbiamo andare a destra e vedere che ci sta Con quale cibo? Senza cibo Piglia un osso Dobbiamo vedere la situa com'è E fallo cadere Quanto aggressivo Piglia questo Vai, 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 vai Corri, corri, corri Corri No, fra Ma te voglio Vai, passo in mezzo Ah, ma sei ancora vivo Pensavo ricaduto Io sto a correre Eccolo L'intersezione C'è sta l'intersezione Fra, c'è sta l'intersezione Ah Venite a fianco a me Dai, su Finiamo sto episodio Vai Allora, regà Dopo Probabilmente un'ora e mezza di registrazione Dopo 2 miliardi di morti Siamo arrivati nell'intersezione Abbiamo pigliato la lana color ciano Se non sbaglio era quella Grazie a tutti quelli che hanno visto questo episodio Lasciate un like, un commentino Perché per la nostra tortura quotidiana ormai Commentate, condividete sto video Detto questo Ci si ribecca in un altro episodio Bella, regà Bella Ah Un quanto è depressione Ma, regà Non ho mai registrato Cioè, non ho mai fatto Non ho mai giocato a Minecraft così Con una stanchezza Veramente Non ce la faccio mai A mettere i mani giocati a sera